Řiď, ať jedeš líp, myslel jsem řiď jako řiď, ne řiď jako řiď. Get over here! Tady vidím velký špatný. Не толпитесь. Так, проходи. Следующий. Подними руки, подними. Так, 2 шага в сторону. Что-нибудь запрещенное при себе имеете? Наркотики, металлические предметы? Да. Яйца. Pauza na zvracení. Two hours later. Nechápu, o co ti tam šlo. Čeho si tím chtěl jako dosáhnout? Surprise, motherfucker! Nope. Oh shit. Here we go again. Hlavně bacha, ať ti nic neupadne. Blbé. Vaše jízda je agresivní! Počekáš, ty vole.